Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкара ҫӗршыв чиккине хуралланӑ Чебоксары карап килсе ҫитрӗ. Техникӑна тинӗсри мӗнпур уяв йӗркине пӑхӑнса оркестрпа кӗтсе илчӗҫ. Алиса Александрова каласа кӑтартать. Тӑван республика тӗп хула ятне инҫетри ҫӗрсенче чыслӑн тытса пынӑ карапа курма халӑх йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Ачасемпе ҫамрӑксем, тинӗс ҫар флочӗпе чикӗ хуралӗнче службӑра тӑнисем. Хаклӑ хӑнасем хушшинче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, Николай Гавриловпа Владимир Проничев Раҫҫей Геройӗсем. Владимир Егорович хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗршыври пограничниксен службине ертсе пынӑ. Обязательно кайса килет пӑхма ҫав корабле. Питӗ интереслӗ ман шутпа пӑхмалӑх пур унта. Администраци пирӗн лайӑх шутласа тупнӑ вӑл япалана. Кунта ларсан лайӑхрах киле шутлатӑн темне. Ҫамрӑксем валли мӗнле питӗ лайӑх япала вӑл. Пӑхкалаҫ, вӗренеҫ. Пограничниксем пуласшӑн пулаҫҫӗ вӗсем тоже. Хамӑр пекех. Алексей Скворцов Калининград облаҫӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне Чебоксары карапа пӗрре мар курнине каларӗ. Пирӗншӗн, чӑваш ачисемшӗн, уйрӑмах унта служба ирттернисемшӗн, ҫуралса ӳснӗ вырӑнпа ҫыхӑннӑ техника ҫинче ӗҫлени пахаччӗ, чунсенче мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫурататчӗ, терӗ ветеран. Эпӗ корабльпе Балтийск бригадинче служить тунӑ чухне темиҫе раз та пулса курнӑ, пӗлеп ӑна. Вот, 88-мӗш ҫултанпа паянхи кунччен вот вӑл службӑра тӑчӗ. Ну, халь уже ун вырӑнне урӑххисем вӑхӑт иртнӗ. Шупашкарта кунта лартсан, музей тусан, вӑл питӗ лайӑх япала пирӗн халӑхшӑн. Сторожевика виҫӗ ҫул каялла службӑран хӑтарнӑ. Анчах та ӑна Калининград облаҫӗнчен Чӑваш Ене ҫитерме халӗ тин укҫа-тенкӗ тупӑннӑ. Техникӑна Чулхула облаҫӗнче юсаса ҫӗнетнӗ. Ӑна музея ҫавӑрса ултӑ зал йӗркелӗҫ. Вӗсенчен пӗрне карапсем тӑвакана тата флот генералне Алексей Крылова халалласшӑн. Тинӗс техникине Мускав ҫыранлӑхӗнче арҫынсен Ҫветтуй Троица монастырӗ ҫывӑхне вырнаҫтарӗҫ. Музей проектне ку енӗпе самай пысӑк опыт пухнӑ Питӗрти фирмӑна шаннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул ку карап тӗлӗшпе палӑртнӑ мӗнпур тӗллеве пурнӑҫламалла. Ҫак вырӑн хамӑр республикӑра пурӑнакансемшӗн те, туристсемшӗн те кӑсӑклӑ, илӗртӳллӗ пулса тӑмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Михаил Солин.